Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah, hari ini 4 hari bulan 4 2020 bersama dengan hari Sabtu. Kita berada di fase yang terakhir selepas kita menempuh fase yang pertama. Kita menjalankan kuarantin kita di dalam lingkungan rumah kediaman kita. Dalam tempo-tempo yang sedemikian ini, ingin kami kongsikan situasi dan keadaan di Madrasah Rumah Transit Mu'alaf Sabah. Sepanjang kita berkuarantin di sini, sebagaimana yang telah kita kongsikan di page Persatuan Pendakwah Islam Negeri Sabah, aktiviti yang telah kita susun atur, dan pada pagi hari ini, selain daripada yang kita sebut sebagai aktiviti kita di sini, alhamdulillah, saya sekarang ini berada di pondok atas buku kayu, pondok apa namanya? Aminin, pondok ini dibuat oleh pelajar, pondok atas kayu, rumah atas kayu, rumah atas kayu. Tapi ini sederhana besarnya, boleh muat 3 orang duduk, dan kalau tidur boleh 1 orang tidur. Ini adalah antara aktiviti sepanjang kita dikarantinkan di sini. Dan saya melihat di sebelah kiri sudah 1 lagi yang dibuat, 2 yang dibuat, dan kita melakukan ini adalah untuk tujuan supaya kita tidak rasa bosan. Bermakna dalam kita dikarantinkan ini, banyak perkara yang kita boleh buat di lingkungan rumah kita, sama ada di dalam atau di luar. Jadi kita tidak terasa tertekan, kita tidak terasa stres. Jadi sahabat-sahabat di luar sana, pergunakanlah masa-masa yang lapang ini, selain daripada kita kembali kepada Allah, baca Quran banyak-banyak, zikir wirid kita kena banyakkan lagi, dan aktiviti dengan anak-anak, istri, macam-macam kita boleh buat, tanam-tanam sayur. Jadi kita boleh cari pasu-pasu lama atau periuk belanga yang sudah tidak dipakai, yang terbuang, kita boleh isi tanah, tanam sayur ataupun tanam bunga. Dan ini di madrasah ini kita ambil contoh ya, pelajar-pelajar buat rumah atas pokok ini, memang santai, kita boleh rasa ketenangan kalau kita duduk di rumah atas kayu ini. Dan kita ada beberapa lagi pokok kayu yang belum disiapkan. Ini di sebelah kanan ini pokok mangga ini yang sudah puluhan tahun. Ini kalau kita buat, berapa tingkatnya ini? 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5 tingkat kita boleh buat, yang boleh memuatkan dalam sekitar 20 orang kan, boleh muat 20 orang nih. Di bawah saja ini, kalau sampai daripada pokok besar itu sampai sini, dia boleh muat dalam sekitar 10 orang. Ini barangkali kalau ada pokok-pokok di sekitar rumah kita, kita boleh cari kayu-kayu terbuang di tepi-tepi sungai, di tepi laut, atau kita ke pembuangan sampah, ambil kayu-kayu pindik,
dan kita boleh susun. Ini antara aktiviti yang kita boleh buat. Dan selain daripada itu, dalam keadaan yang kita berhadapan dengan COVID-19 ini, kita sebagai umat Islam, kita tidak perlu memikirkan soal COVID-19 ini, sehingga kan melebihi ingatan kita kepada Allah. Yang sepatutnya dalam keadaan kita berhadapan dengan satu wabak ini, disinilah kita habis-habiskan tumpuan kita, perhatian kita, sikap kita untuk kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab kita tidak boleh lari. Kita lari macam mana sekalipun, kalau perkara ini ke kita tidak ada cara lain selain daripada mengikuti saranan doktor atau pihak Kementerian Kesehatan Malaysia. Tapi secara totalnya, secara menyeluruhnya, secara hakikatnya, semua itu adalah atas izin Allah. Maka kita dalam keadaan kita di kuarantinkan ini, sebenarnya kita menjalankan proses tarbiyah kita. Hati kita diterbiah oleh suasana fikiran kita, perasaan kita, emosi kita, dan sebagainya. Yang ini benar-benar kita terasa dengan keadaan kita ini, yang seolah-olah macam dalam penjara tanpa pagar, tanpa ada pagar. Kita pergerakan kita terhad, kehendak kita sebelum ini tertutup. Ini antara kebaikannya, antara hikmahnya. Dan begitu jugalah hal-hal yang melibatkan ke keluarga. Inilah masanya kita habiskan masa pagi, tengah hari, petang, malam bersama-sama dengan ahli keluarga. Merapatkan lagi hubungan itu. Ini adalah apa yang diangkat itu tuh nih. Jadi di bawah gimana? Nah, itulah suasana yang ada di sini. Santai, secara santai kita sambil zikir, sambil selawat. Ini pondok ini belum siap lagi nih. Tapi kalau insya Allah kalau sudah siap ini tidak payah dikasih anu minin. Tidak payah kau bagi atap. Yang ini tujuannya apa ini? Dapat duduk. Tapi kalau yang badan besar ini nggak boleh. Kecil-kecil boleh lah. Jadi ibu bapak yang berada di luar sana itu tidak perlu risau lah.